¿Qué tal, gente chida de internet? Aquí les hablo con un nuevo video para el canal. Y esta vez con otra vez AliExpress mostrando la calidad de unas cosas que mandé a pedir. Antes de empezar el video les recuerdo que si les gusta este tipo de contenido, por favor apóyenos con un like, un comentario, compártanlo y ayúdenos a crecer en esta tierra de palurdos. Esta vez traemos unas figuritas ya repetidas como es costumbre en este canal y también traemos cosas nuevas para aquellos fanáticos de Genshin Impact. En este canal ya se puede ir teorizando y... bueno, no teorizando, se puede ir deduciendo que a nosotros nos gusta mucho Genshin Impact. Salve Klee destruirá algún día todo el mundo. Y bueno, sin más ni más, hay que empezar con este video. Y bueno, vamos a empezar con... ¡tarán! El Tomioka. Hay que ir empezando con lo ya visto y después vamos a mostrar lo nuevo. Ya es suficiente de Blizz Blast y Him Ham, reverendo, vaya al grano, maldita sea. Como en el anterior video ya abrí las cosas. Perdón por tardar mucho en hacer estos videos, pero pues tengo que abrirlas para ver la calidad. Y aquí está el Tomioka. Para los más veteranos en el canal, aunque no ha sido mucho tiempo, ya había mostrado un Tomioka. Le dejaré el link por aquí arriba del video donde hago la review de esta misma figura, para que vayan a verla. De hecho es el primer video de este canal, así que no hay que tomar mucho tiempo. Y Tanjiro no recuerdo, creo que ya lo mostré. Creo que sí, ya lo mostré. Si ya lo mostré, dejaré el mismo tarjetita aquí para que vayan a ver el video donde lo muestro. Pero estoy seguro que ya lo mostré, así que tampoco voy a indagar mucho. Vamos con lo nuevo, que es lo que ustedes vienen aquí a ver. ¡Me aburro! Para los fanáticos de Genshin Impact, encargamos estos slimes. La verdad están muy bien hechos, muy esponjosos, cumplen con lo que prometen. Aparte de ser antiestrés, bueno, no lo son, pero sirven para petar. Aquí tenemos al slime de Anemo. Vamos a sacar el slime Electro. Estos son llaveros para las mochilas o... sí, pues bueno, también para que no se te pierdan tanto las llaves. Es imposible que no puedas ver este slime en el momento de perder tus llaves. El slime Electro. Rocky, el slime Geo. ¡El ganador es Rocky! Prácticamente es lo mismo, solo que tiene diferentes diseños. Este es el slime de Hydro. Y muy similar al slime de Crio. De hecho, si no fuera por esos copitos, aquí, estos copitos de aquí, uno pensaría, no, oye, es el mismo slime de hace unos momentos. Yo soy Buzz Lightyear y esta tropa está a mi cargo. No, yo soy Buzz Lightyear. Yo soy Buzz Lightyear. Yo soy Buzz Lightyear. Decídanse, ¿quién de ustedes es boss? Yo. Slime Pyro. Y por último, pero no menos importante, aunque también yo lo estoy olvidando, ojo llover, es el slime Dendro, que hasta ahorita ya más de un año en el juego y no han sacado ningún personaje dentro. Esas son las cosas del Genshin Impact, pero encargamos otra cosita. ¿Qué sería esto? Las figuras de Genshin Impact. No creo que sean las oficiales que publicaron la otra vez, pero son muy bonitas. Tenemos al bardo de pacotilla, al ebrio de Venti. Vamos a colocarlo.
está. Este 20 salió muy bien, muy bien. No me quejo de él. Ah, la no canónica Lumine. Aunque yo la escogí. Yo escogí a la viajera. Para mí Aether no es el canónico. No me importa lo que digan. Para mí Lumine es la canónica. ¿Está? Lo único malo de esto es, no sé, los ojos algo me perturban. Creo que están un poquito más separados de lo que deben de. El papucho de Diluc. Batman. Este Diluc sí salió muy bien. Amber. Aunque algunos piensen que odiamos a Amber en este canal, la verdad es que no, nos gusta mucho Amber. Pero el nivel de jugabilidad, pues no hace mucho daño, no a comparación de otros personajes, incluyendo creo que Kiki hace más daño. Pero amamos a Amber, tiene un bonito diseño. Y fue una de los primeros personajes que todo el mundo utilizó, el cerillito. El canónico de Aether, lo que sea. El rubio cola de caballo. Yo no entiendo por qué esa pelea interna entre los usuarios de Genshin Impact de Aether canónico, Luminoid. Si lo escogiste al principio y te dan la opción, o sea, cualquiera de los puede ser canónico. Solo que lo representen a Aether más en las artes y todo ese rollo. Este Aether lo único que tiene malo es que la boca la tiene muy abajo. Si lo pones ahí enfrente no se nota. Y Paimon. Paimon. Sin ella Genshin Impact y los diálogos serían muy aburridos. Paimon es la waifu de waifu. Espero y no sea real eso de que la teoría de que el último Paimon es la jefa final. Aquí está. Esta Paimon tiene la boca muy abajo de la nariz, o los ojos muy arriba. Si fuera por lo que pienso, creo que los ojos los tiene demasiadamente arriba, pero está bien detallada hasta aquí abajo. Y eso es todo por parte de Genshin Impact. Pero aún queda otra cosita más. Morty, no te preocupes. Vamos a ver a dónde va esto. Para los amantes de Overlord tenemos a Albedo. Aunque está por piezas la... Pobre Albedo. Le dejaron un parte. Hago un corte en lo que la armo y ahorita la muestro. Y bueno, ya terminé de armarla. Como pueden ver, Albedo está muy bien hecha. Lo único que noté mal es que hicieron mal las partes de los encajes aquí abajo, pero pues con algo de presión entra. Tenemos Albedo. La cara no es un poco convincente. Bueno, la cara me convence muy poco, pero no está mal. No está mal, está mal. La parte del cabello. No recuerdo, yo vi Overlord, pero no recuerdo que Albedo tenga estos colores de mi cabello. Yo pensaría que tenía el cabello todo negro, pero a lo mejor es error de impresión de esta figura. Pero por lo demás está muy bien hecho. Las alas están bien marcadas. El cabello cada misión está bien hecho. Cuernos del dedo. Y no voy a mostrar ahí abajo porque pueden tumbarnos el video.
En teoría está muy bien hecho esta albedo. Hermosa. Bien, eso ha sido todo por este video. Fueron muy poquitas cositas. Solo lo nuevo fue de Genshin Impact. Y lo otro pues, ya está en este canal. De hecho, lo único más emocionante y divertido fue Albedo. Está muy bien hecha, la verdad. Sí. Pero me despido con esto. Les recuerdo que si les gustó, si han llegado a esta parte del video, por favor suscríbanse, compartan, denle like. Únete a esta gran familia, a esta tierra de palurdos, para hacer más en esta tierra de palurdos. Yo soy el Zaru y me despido con un... ¡Hasta la próxima!